Dilai Karbi Farmers Association Head Branch Pen Dragon Fruit Arong Keron. BJYM Core Kanthi Model Committee Atum Executive Amai Kangni. Borjan Constituency along Ketcheng C BJYM Executive Amai Kangni. Nangli kitun gedang thek ma lapen ning hang ma jong si thek lapen ning hang pulote nangli tuma phan isi birta kimi Karbi Artist Forum pen ke patir pipon Karbi anglong along ke cheng sia phong Master Chef Challenge along chepati don igra nangli ke thek ason chepaklang don itha bangso ka chepati along soarlu aphan chot lapukali bonda sopin sotom amta chepati don me Men ka chethabji aphan KAEC Canteen lapen Karbi Artist Forum asahem KAEC aton riadung along humri dam ignon Kangwai mati auditioner ni lake phai kuni ni phai ingkoi suri hini rengkoi rahini lapen adima bangke dipu club Angton pen kachini ji aphan 8638086460 600209 0530 8812011 Kalite 9101592824 along Humri Ignon. Kardom Bin Adap Abirta long pen ilisangpi marvelous rong parpi nanarju igtha birtang ton pen. Kedamtang phai kuni ni phai clear ni adapor phai cap pen PWDIB along Karbi Farmers Association Dilai Head Branch pen patir piponsi Saichuti ki radaphan dragon fruit pa thesiri arong pharo pliso se ron ponlo. Lapen Dilai High School along ta Humri Damsi labangso thesire KSI Klempon. Labangso thesire rongkero na mai long Karbi Farmers Association Dilai Head Branch amai phu konmuni te ron pensi mai che pai phu ponlo lapen kongchun bang jiten phang cho pensi mai ke phalam the lapen aluhi ke pachinia por en ponlo. Aluhi aman pen Karbi Farmers Association tiripi kongchun bang amar jetimu Dilai Karbi Farmer Association bidisar birenbe Susan lek the lapen penang ke the dingatum chatong dunlo. Karbi Farmer Association tiripi kongchun bang amarjit timung pen rada tumaphan dragona thesre ke karche nang jalam the thanpon ke jor penta ali ka chepalong ji lapen ke chopenta okprana phan akimi alam the puthak jai teka Karbi Farmers Association Dilai Head Branch amai phu konmuni te ron penta me sai chutu ke rada tum ka chepadu ka selet le dai pon nang ji alam the thanpon Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Bharatiya Janata Yuva Morcha Core Kanthi Model Committee atum Executive Mai Padoponsi Amithang Asong Ajakong Ansose Kachahar Jak Ponthek Je Puthak Chingki Chethan Pon Kidamtang Phai Kuni ni Phai Clear ni Core Kanthi Constituency ke Parlo Samilang Mini Stadium Sports Complex Auditorium along BJYM Core Kanthi Model Committee atum Executive Mai ke Padopon BJYM Core Kanthi Model Committee amai phu Rajiv ki leng ka chepaham pu pona mai long kongchun bang Aditya Intia hin pensi aluhi ke pachini lapen mai ke phalam the thanpon bangso mai long aluhi sarpo aman pen Karbi Autonomous Council Chairman Raju Tiso Chetongdun anparta BJYM EKADC amai phu jiten be Core Kanthi BJYM Probhari Harmon Singh Ingti BJP Core Kanthi Model Committee amai phu doloi ingti atung pendang lok penangan BJP klembang phu kembang phi atung chetongdun si RDP dun da samilang so industry diom long nelitum power tank pen sayamo nelitum pachon ponong lo kan labang so mai long nelitum kebang jilang nelitum koson se nelitum youth hoi pen setame ondol youth hoi pen setame nelitum BJP party pan ke pantang don jiman haya puthak nelitum chethan chimung pon nang alam nelitum chethan chimung pon ini ni bangke unan ke nilitum strengthly pen nilitum kam claim nun jila bangso party panelitum chinghon do bangso mai long ka chingki ka chethan pon lake Yuva Morcha tum ta ke claim ke dam pame ajok BJP asong ansuse jakong horang ka chipi dun thek jia puthak chethan pon kalau bini nilitum dak Bharatiya Janata Yuva Morcha is Karbi along aduga be 17 mandors do 17 mandors along tame
dubom lo ladak lemajong motor sementang alo sudah pini bangke alo kapre motor long sudah be kung saya mai mate executive meeting ma dubon bongo langsung tak sini itu tak solo ko korkanti angkang keparlo dak sambil langsung indoor stadium long itu BJYM mandol invent executive meeting dubon lo bangso executive meeting mai long mani itu particularly la organization apa tak selitum singki jethan organizational structure apa tak selitum jethan katama si executive meeting berutang te itum la public meeting la pesan kali itum la organization along punasi kilima la hai selitum jethan than rasi lalo ini dak ta jethan te kalong lo itum kewang jilang parliamentary election mate MP election non kewang ji 2024 running kan bangke depon ko bangsu parliamentary election aprang ni itum organizational structure ba itum Dokmo kapen Samsung ingti Karbiang Long Live. Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long ponik ji. Lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Amar Jiwan huwa adawai la Karbi News along baklang kambon sila sirta than sia prang la suben son akisu son trok kisu mi kwa la ben si eglong pen jadi amata kisu do la swate pen si ke than ben ka chichini si la pipe akisu da do gas ga do be ke ara pikisu da do kucharo da do son lia kisu pen la Amar Jiwan adawai chu hang lun pen nang le lo la si aprang itip chu lo la si kiswang the ka bang ke non ka chichinia bang ke la gastric bang kimia son si dam bom lo la pen la pai ta ki su bang la prang ke chiklo yon nong batai thom ke klang ta la su ki chu pen media ta teng lo Klar dak pen kachini ji aphan troxy 5 hini trok pho 5 troxy ner kapalong humri ignon. Kidamdang phai kuni ni phai clear ni HDP Sericulture Farm along lakhain koi raisi Borjan Yuwa Morcha Mondal Committee pen chebader piponsi ke chengsi executive meeting ke padopon. Labang so along aluhiaman pen East Karbiang Long BJP Committee dun maipu Roland Killing Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar East Karbiang Long District Committee BJYM dun maipu Raju Rongphar BJYM Mondal Committee maipu Sundor Tisola pen penangan BJP Karyakarta tum chetong dun. East Karbiang Long District Committee BJP dun maipu Roland Killing pen labangso ke chengsi BJYM executive meeting son thomalam the ka chingwai puthak nang pachini dun lake Borjan along BJYM aru an kapang tang ponangji social media chatai along BJYM pen kapacha thanga sai ke claim ponangji la pen party along society along labangso yuwa mondal pen karjab dunra arpu ka chichini ji aphansi mai ni ponlo puta nang than pachini dun la Bharatiya Janata Party long youth atuma executive meeting lo dak Borjan Mondal lo si bihe koi pini la bangso am mondal lo bang ke thomalam chingwai pon he isia bang ke Bharatiya Jowa Morcha la bangso aber level an bud bahini no aber silo la bangso bud bahini an so se ke pang tangji phan hangothonik he organization pang tangi phan la chingwai pon si apeni hinia bang ke la social media la bangso akrong along an so se la Jowa Morcha tum actively la bangso ke participate din ji aphan la pen actively la bangso ke pache thang ji aphan se pini la bangso theni lam chingwai lo ke thoma bang ke yuratum la bangso a responsible party along society along la pen bihe koi la bangso a district along ka som mondol along koson se yuratum an so se ke paprang pen participate din ji ma ka chira bun thegi ma la so ke thoma lam bang ke Dilai ben Bijoy Rongpi Karbiang Long Live. Lakhain koi rapho nilib MAC constituency ke parlo Koilamati Arlongpira Baptist Church Sports Ministry pen patir piponsi phongni aphong ke chok interchurch football knockout tournament kedamtang phai kuni ni phai phli pen pangcheng pontang lo. Ke padu thek serlo te borengang hoi sita me tangka sikai si pinang ni pin pen borengang hoi ka chepalonga phai do piglo.
la so pen matha ponsi arlong pira baptist church sports ministry pen chapatir pi ponsi phong ni aphong ke chok interchurch football knockout tournament ke damtang phai kuni ni phai clear ni pen pangcheng pontang lo bangso along arlong pira baptist church sports ministry amai phu pen kropen mai chari ponsi pathu ke mesen pen ke cheng pen ha ki projut long paming chi aphan kangpu amai so ingni ponlo ke pathu ke cheng ajai megalong ni hanglong ri baptist ka jalang amai phu la pen dokhara baptist church along a pastor rup singh singnar nang che tong dun si mai long ke jai ke ilimuni da tum ke pathu hin mate ke kat ka che bai ke thek ke nang so athema me thang ok prana phat mesen asai dinong lo bonta kachere pen ining sodung pen kalira mesen ke pathu pen ma jog phanta pasung se pin pen pathu polote ok prana phanta mesen po la pen ke pathu ke me ke thek anong isita longbek po pusi jaipon la so mai long arlong pira baptist church a pastor bipin krowa hin penta mesen pen ke pajut longji aphan arna mahir jume hangpi ponsi ako lamthe ke jai penta ovikimia tuma phan ke pathu hin ani parung ponthu ke chengsiar ni ke pathu pon la ke bethel baptist church apen kakojan baptist church tu mambongsi ke pathu chapate ponlo hin ana thu setame ke pathu ke thek sera jok first half abang ke goal ipumta chipi pon thek thedalo apithu second half abang ke bethel baptist church tu mabang ke pathu ke thek mu chot pena jok goal pumni thaponsi kakojan baptist church tu maphan bethel baptist church tu pen pare pon tebo football tournament ki bang kana to bungli arta cheng pen wo ang ka bang chi swing rain ko drop kan unlock mutang te kan pokep top lane ko labang so prang okay si Abirta ke ni atama finance abang so sport ministry bang te dapat ajudan dapat event today siya sa ubachem kila nang itum nak hai tum phananong ik la pen dun thu tum han kon an dong i sing tum ki thek kon dili tu pineng bang tir na hello aprang si ki hai anong e ni tum ki thek kon kila hello tangka suriner kep la pen ke trophy ni tum thek kon la pen dun thu ki hai dun apum phanta tangka suri chok la pen trophy ni tum koila mati pen samson inti karbiang long life tande pinya da berta bangke la pansi kang tonik lo domi thakmi kardom